toh takde pini nitum ex UPDS website saya yahin penang itu niya ada tum panang coba alam tege lapuhan lo nilitum lanon nitum la hempek kehang putak alam tu nitum nilihin penang gigi kasi nitum la bangso Farm for Hill Autonomous State Movement pula tu malong nitum kacerabdun mane nitum kidun athegala hanlo nitum ex UPDS Welfare Society hoy ahin tenta labang so hempek kehang along bangke nitum ahin tenta cedon dun lo dapat nitum hin tenta me cerabdun lo usi nitum pan hang lo dapat ke lason lo nitum pan non ke bon lo stami nitum halaswani tarik ko am tarik kribo amo tarik phol ni itum la bang so karbiang long itum ke bondi tu apu thakalam ta kaliti ya kating wai along itum katiparai pon ke lahan lo je nitum phang ke damtang karbi hong hari amai pu along abang nitum melaso Farm for Hill Autonomous State Movement pu panitum la so hoi panitum mane kating lai ke lahan lo nitum karbiang long Autonomous State la pen Article 244A aku thak tempat implement lagi pusi nitum la bangso putak wai pen sinitum memorandum pidun lo la bangso memorandum nitum pidun lo alang Assam Chief Minister Hemanto alang ni thari tu paji dun lo hala so ke paji dun pen nitum phan thangnat en sadana pipedat thangnat alang boy tin phana pipedat posi nitum la so ke bona bangke nitum phanang kok lo kasi la bangso ke bona lo bangke nitum ex UPDS hoy hin tentami tenta hidon dun lo la pen rat atun sitami la bangso hin tek hang asong long parti long abangke la tin khai la pen itum parti begitu pinten si tu bangso akhai long ke hang asong long bangke itum cerap situ dunang kusi milihin kenke kening dino milihin bengke la andelo pu abaja sabale bangi tanayo nilitum kideng kapek asai kideng ji po bangke nilitum awe lapen matha ta mantune ta nilitum matha the mothe nilitum ka moheta nilipulo nang li jongsi akapek asong pusitame kapek hamphang asong punon kese punon ratchere asong punon nang li jongsi karbi nang li tainut karbi long nang li tainut karbi akhei lapen nang li tamela bangso hempe kaputhak kapicun ji nang ning hang polote labangsor ni bangke cedon sia kemi kusi nini hinten chuning ding tu rara ton pulo enang kan arni kan de tabe ke bon de prang ho tale ko ane ke bon de tabe pek long le tade non bon tu pulo dan de pek long chi tu pin te ke labang ke mohet tame ni li pulo ili tum karbia tum ahong ke bon bang ili tum ke bon kang kir ke dam tang ko ana ning kan ten tame arui ake bon tame dulu sita kopia porsi ili tum ake bon ten sorkara tum kopia porsi ili tum han ardi nang pipedat la pulo te ardi nang pipedat bangke ili tum ake hang atum bang ili tum ake bon atum bang lage ke bon ge pini la bangso Farm for Hills Autonomous State Movement la bangso asong ali phanle ke bon la pukali hemprek amendment si ke bon hemprek nang piperek pen si ke bon na porsi la bangke ilitum kedam tang ke bon kang kir ke pha bangke jongjung ason si mande la sinona bangke la ke Farm for Hills Autonomous State Movement song hin pensi ke pha lo la so ke pha bangke hokpet kar biang long arat akar isi la bangso ke bon bangke ke pha lo apot si la bangso ke bon pensi itum hemprek non tarik re thom ke bon kang kir pensi ke pha pensi ilitum hemprek ke long po putakali lagi nilita me chini la pen rata me chini sita ili tum ka chingri ang hek cepik lang nang bua phan si la bangso ke bon kang kir bangke ke phai lo la si ili tum la bangso arni yong si ili tum karbi ek he tum ka chingri ave la bangso arni yong si ili tum sarkar long bharat sarkar la pen asam sarkar long itum karbi ek he tum karbi long arada tum hemprek ke hang pu la bangso ang hek angri siang don isi pu ang tek cepek lang kle pulute
dak si bang rat sorkar tum ngerang chini lo karbia tum ak hemprek ke hangke la tum ciplak wi ciplak wong do pu la dak si ili tum apam ang tek nang tek long dak pu la pen ke dam tang na me la son pen porsi kumane tum bon po kumane tum bangke bon dunde po la so pen porsi ili tum ake mang bang e chun cerek lo la si la ke non song ali pan kali karbia khai pan si ali pot ili tum la bang sor ni bangke hemprek ke nang jiarat ana bangke ke kroy ang tek cepek lang nang po si nili chuning rilo Arni sigat tong bom sa Dili tum nona mat ke pangda ka bangela puson lo la arni si bon chobji arni si ejor ni si kula he ghontaing kora pli bang si ke bon phapo la so ke bon ke phapen jom si sarkar tum anno che den de karbiang long arat akang chira kalang ida puthak ardi nang pipede pulote som si karbia khaipen dak dhorom alam chi pupe song alam chi pupe pin pen si karbiang long arat anten didi sore che pechoy pon bom chingki che than bom pen si akaprek ang deng pengkam chior pon bom po